Omu hururu ya Vision Group eya Green Schools Initiatives ahu turikutaahira amashomero gatari gamwe na gamwe kureeba ebi barikukora omu kutunguura eby'obuhangwa, tutaayaayire eishomero rya Kibubura Girls Secondary School okureeba ebi barikukora. Eishomero eri eririkushangwa omu disiturikiti ya Ibanda obwahati bahindukire eky'okureeberaho omu kyanga eki. Tukareeba ngu hariho ekyetengo ky'okurinda obuhangwa. Ekyatureeteire twateekateeka ekintu ekyo, eky'okubanza itwe turi aha slopes za Ibanda Hill. Hariho omwegyemure nari emitunga mingi erikuruga eruguru, kwonka ekyo kyona nikireetwa obutaba miti ebyaire on the steep slope, on the upper slope. Na munonga itwe abatwire haihi n'ebitungu nikituyamba kureebeka ngu ensi ei turimu tiyatwarwa this thing of soil erosion. Orikukurira eby'okurinda hamwe n'okureeberera eby'obuhangwa omu ishomero eri, Amos Mugisha, naagira ngu eishomero ryabo kureebeka omu muringo ogu nikirugiirira omu myaka y'enyima obu aba babandiize omu ishomero eri okutandikaho omusingye murungi. Egi emiti erikushemeza amaisho, ebi ebikindi ebi mwaba nimureeba, egi emiti ey'ebimuri ei mwara aha geeti yaabatangirira aha geeti, ei turikweta ornamental trees nari shi ey'okushemeza amaisho g'abantu nayo tukagyongyera omu compound ahabw'okuba eby'obuhangwa, nature, neeshemeza n'amaisho g'abantu ruga aha njura n'ebindi. N'omucwe gw'eishomero eri okugira ngu buri mwegi abyare omuti kandi agureeberere mpaka gukwatsire, ekikanyiise obwingi bw'emiti omu ishomero eri. Tuhingire emiti mingi ningira nti omu compound mwagireeba oku twagiire oku twaba nitubarambuza kandi bingi tukiriyo nitweyongyerayo kukora bingi. Tukaba nitwejunisa roore nka 70 z'enku haza twareeba ngu naitwe tutaireho kihango aha by'okushiisha eby'obuhangwa. Twagira ngu mbwenu ku twakukora amahega agu barikweta charcoal saving energy stoves, twakora amahega ago charcoal saving stoves, ningira mwagareeba mwaza omu kiyungu. Hati ago gakakyendeeza enku gaza aha roore 70 gaazita ahari 20. Twagira ngu hati naitwe haine eki twakyendeezaho. Embibo z'emiti ya mivure ezi baatungire omu gw'enkumi ibiri n'ena kuruga omu kitongore kya New Vision bakazibyara omu mwanya gw'akabungo oguhereire eishomero eri kandi eki kibahwereire kurwanisa emitunga hamwe n'omuyaga mwingi oguri omu kyanga eki. Ekeeyohereza obujuma bw'omuti buri packed every week omu paper. Ku twabaire tugura papers twihamu obujuma obwo. Abaishiki bakora nursery beds bazireeberera zikura emiti egyo bagibyara. Emiti egyo tubaire twineho emiti ya muvure tree erikuhika emiti 40. Nk'agandi mashomero aba nibatunga empapura z'amakuru eza Sunday Vision kandi okurugiirira aha beegi zibahwereire kihango omu kutunga obukugu. Eishomero eri riine ekibira kirikurenga hiika 7, orutookye rurikurenga hiika 6, abeegi nibeehingira emboga zirikwiragura kandi bakombeka n'amahega g'omurembe okukyendeeza aha bwingi bw'enku ezi barikukoresa buri taamu. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza.